Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан ирыԥшаауеит анаркотикатә маҭәашьарқәа злырхуа аҵиаақәа ахьеиҭаҳау аҭыԥқәа. Иара убасгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа ауаа ирылазырҵәо аанкыланы идырбаандаҩуеит. Дара ирымырхуа зегьы рҵәахуеит аминистрраҿы. Анаҩс ацәгьоура ҟарҵеит ҳәа ахара здыԥхьаӡало рус анырӡбалак анаҩс ауп ирыдырбалаз анаркотикатә маҭәашьарқәа рбылра азин аныҟоу. Уи амҩаԥгашьа ахылаԥшраз иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда апрокуратура хадеи ауаажәлартә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа злахәу. Ари зегь раԥхьаӡа уи апрезидент иабжьгарала иҳәаз зҵаароуп. Иахьа раԥхьаӡа абраҵәҟьа ауаа рлаԥшуа, ааи, ауаа зегьы ирбо, иахьырбылуа даара гәахәара дуӡӡоуп. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху убриоуп, ари аҩыза рыцҳара хәыҷгьы дугьы ауаажәлар, ҳажәлар зегьы ршьапы иқәгыланы ахаҵгылара анамоу, ҳәара аҭахума, аӡәы заҵәык, ԥсуа заҵәык, шәҩык аниԥсахша аамҭа азыҳәан, ари ҳа ҳажәлар рзыҳәан итрагедиа дуӡӡоуп. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рбылра иалагаанӡа акомиссиа алахәылацәа игәарҭоит ашәҟәы иарбоу ыҟоу-иҟаму, уи азы акт шьақәдыргәылоит. Нас ауп зегьы ирбо-ираҳауа абылтәы рықәтәаны амца анырцрарҵо. Уажәы ирбылуаз анаркотикатә маҭәашьарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан метадон, агероин, амак, каннабис уҳәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рыхкқәа маҷымкәа. Дара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҵәахын 2015 шықәса раахыс. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ихьанҭоу анаркотикатә маҭәашьарқәа ҳәа иԥхьаӡоу метадон, героин уҳәа ирблыз рыхәԥса ԥарала иушьозар, 15 миллион мааҭ иреиҳауп. Ари ахыԥхьаӡара азхоит анаркотикатә маҭәашьарқәа злоу агәыр 6000-ҩык рзыҟаҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.